Быйыл сақасыргер темир суол кәлбіті түрден сылатуалар. Тыныншы 1976 сылақ сынны 2 күнігер тыында бір кәкет линияға Амуру балаға онна сақасыря бұйсығар сіргер темир суол күхі көміс ұтағы ұрылды бұта. Рельсаларынан регионға бастықы поэстер кәлбіттірі, Кыраба Амут отуыға сақасыреттен үгіс ұстуджон күтті бұта. Якутский комсомолец онна юности Кутиден атта қатыреттер темир суолу тұтуға тыныншы 1974 сылақтан күтті бұттыра. Сахасыргер исторической датаган аммут бүлөйдэх тэрэхэннэр сылыстатыгытылыгтаран, бүкүннэрге правительство жетигер кэлюнэлэр көрүстүлэр. Билетэнэ таха билэнгэ чат темир солу тутуга, эмекөхтөхтө кыттар, кенэлэрге бетэрэннэр опуттара үтё холобур болар. Онтон ахсынне төрдүс күнүгэр нерунгрига, пшестэннэс түрүлэх муньяга ыдылы. Чатун юсылырдекі бұл Кыраба Амут отырга тоқ әтер-әтер атар бұттары. Оннан мен бригада бүттен алты ол барандар бұл темір солы тұтарға күттеніл бұттары. Оннан білекендер бұл Сақаһирин комсомолының атын түхен бербе тақтары наға шөйді үлі бұттары тағарыл ақтық. Оны мен хана бар ете Сақаһирин сереге тұш темір қол келей теркендер тоқтара көліхіндер балашы бар бұта. Шөйді үлі бұттары күнге. Бірісі бізімен оғатты өйсі. Төрт берістені ұрып өттен кәпсәбіттірі. Оның құрт көрттірі оқтың кәпсілдіреді.